Viðamiklum aðgerðum á Breiðamerkurjökli hefur verið hætt eftir að í ljós kom að ekki voru fleiri undir ísnum sem hrundi í gær. Bandarískur karlmaður látinn og unnusta hans mikið slösuð. Stjórnendur Vatnajökulsþjóðgarðs biðja fyrirtæki að hætta íshellaferðum á Breiðamerkurjökul að svo stöddu. Félag fjallaleiðsögumanna segir þörf á skýrari lögum og reglum slíkar ferðir. Forseti Úkraínu biðlar til NATO-ríkja að fá heimild til að nota langdræg vopn þeirra til að verjast árásum Rússa. Þröskuldur ungmenna fyrir því að beita ofbeldi að lækka, segir lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu sem hefur miklar áhyggjur á þróuninni. Ung stúlka þungt haldin eftir að 16 ára piltur stakk hana með hnífi helgina. Kvikmyndin Ljósbrot sem hefur hlotið mikið lof og verðlaun undanfarið verður frumsýnd hér á landi í kvöld. Myndin var opnunarmyndin á Cannes kvikmyndahátíðinni og prúðbúnir frumsýningagestir streyma nú að í Egilshöll. Gott kvöld. Engir fleiri reyndust vera undir ísnum sem hrundi á Breiðamerkurjökli í gær, líkt og talið hafði verið. Viðamiklum aðgerðum á jöklinum því lokið. Bandarískur karlmaður var úrskurðaður látinn á vettvangi í gær og unnusta hans var flutt slösuð til Reykjavíkur með þyrlu. Aðstæður á vettvangi voru afar krefjandi og unnið var langt fram á kvöld í kolniðamyrkri og kulda í leitað tveimur ferðamönnum sem talið var að væru undir ísnum. Rústabjörgunargámar voru fluttir á svæðið og tjaldbúðir voru reistar, svo björgunarfólk gæti leitað skjóls á milli vakta. Tilkynningum slysið barst á fjórða tímanum í gær og samstundis var hópslysa áætlun virkjuð. Bandarískur karlmaður var úrskurðaður látinn á vettvangi og unnusta hans var flutt alvarlega slösuð með þyrlu Landhelgisgæslunar til Reykjavíkur. Leit var frestað seint í nótt en hófst að nýju í dögun og viðbúnaður var mikill. Við erum að tala rauninni bara allar sveitir frá Hornafirði til Reykjavíkur. Við erum að tala sérsveit ríkislögreglustjóra. Þyrlur Landhelgisgæslunar komu hérna í stríðum straum með búnað og mannskap í gær. Þyrla frá danska varnarliðinu kom hérna með búnað í gær líka. Unnið var í 15 manna teymum í klukkustund í senn og notast var að mestu við handafl, enda erfitt að koma búnaði upp á jökulinn. Onn á leitarsvæðinu eru 100 tonna ís sem að kannski gerir verkefni svolítið flóknara. Og við byrjum á því í gær að búa til svona fráveituskurði þannig að við getum losað ísinn frá sem við hérna, miljum niður og honum var fleitt í burtu með vatni og vorum þetta með verkfræðingi hóp. Það dró síðan til tíðenda síðdeis. Klukkan vantar núna 4:20, byrjum um það bil hálftíma síðan bárust þær fregnir að leit væri hætt eftir að í ljós kom að engir fleiri hefðu orðið undir ísfarginu. Við höfum náð að raun og veru grafa okkur niður, við höfum náð að færa til ís að svokölluðu gólfi, já, hellisins. Og við teljum okkur vera 100% vissir að það ekkert fólk að undir. Við leitum okkur allar grunn, það voru ekki fleiri þarna og það engin saknað, þannig að við höfum raun ekkert í höndunum að þarna séu einhverju einstaklingar. Alma Ómarsdóttir fréttamaður og Guðmundur Bergqvist myndatökumaður voru upp á Breiðamerkurjökli og eru búin að vera fylgjast með frá því gærkvöld. Alma, hvernig gat það gerst að leit stóð yfir í rúman sólarhring af fólki sem var alls ekki saknað? Já, það sem vafðist kannski helst fyrir lögreglu og björgunarsveitamönnum var að það voru í raun og veru rangar upplýsingar hversu margir hefðu verið skráðir í þessa ferð. Ferðaþjónustu fyrirtæki gaf þær upplýsingar að það hefðu verið 25 manns í ferðinni. Í gær var vitað 21 sem slapp ómeiddur, einn sem lést og unnusta hans sem er slösuð. Og því var eðlilega talið að tveggja væri saknað, en síðan kemur það þá ljós síðdegis í dag að svo var ekki. En hér hjá mér er Sveinn Kristján Rúnarsson, yfirlögregluþjónn. Já, er eftirliti með svona starfsemi ábótavant? Ég þekki það nú kannski ekki alveg hvernig eftirlitið er háttað hérna. Lögregla hefur náttúrulega ekkit eftirlit með þessari starfsemi í sjálfu sér, ekki þessum hlutum, en vissulega er þarna ákveðinir vankantar sem að þarf að sníða að og eftir vill huga regluverki betur í svona ferðamennsku. En svona þegar að svona atvik kemur upp, hefur það þá einhver afleiðingar fyrir þetta fyrirtæki? Það er nú alltaf snemmt að ákveða nokkuð það. Rannsóknin er náttúrulega bara að hefjast. Málið hófst í gær og við erum á frumstigi þessi sjálfsir og það er enga megin tímabært að
ákveða það. Er þetta rannsakað sem sakamál? Þetta er rannsakað bara sem, já, þetta er bara rannsókn í gangi sem að við vitum ekkit alveg hvert leiðir. Það er ekkit neitt gabb í gangi, það verður að hafa þá hrein að menn voru að með upplýsingar í góru trú og eftir því unnum við, eftir því fórum við í þessa leit og miklu flóknu leit í gær og í dag. Þannig að við munum bara rannsaka málið eins og hvert annað mál sem kemur til okkar og niðurstaða verður svo einhver. Eins og ég segi, þá er ekki gabb að ræða. Þið vilja ekki gefa upp á þessar stundu hvaða fyrirtæki þetta var? Nei, við höfum ekki gefið það frá okkur og teljum ekki tíma bara að gefa það út. Takk fyrir þetta, Sveinn. En fjallaleiðsögumanna sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem að þeir kalla eftir skýrara regluverki og einnig þess að fólk sem að sinnir þessum störfum sé vel menntað og fái þar til bara menntun áður en farið af stað. Já, breytingar á ferðaþjónustunni hafa verið hraðar, það er náttúrulega þessi hérna, grein hefur bara verið á hröðum vexti frá því að hún byrjaði og það hefur ekki verið kannski miklar svona hömlur settar á þær, það hefur fengið að flæða svolítið frjálst sem er búið að vera gott að hluta til, en að hluta til þá verðum við komið tími til þess að setja aðeins meiri skorður og líta til landa sem eru kannski búin að vera lengur í ferðaþjónustu og eru orðin svona skorðaðari, það eru getum horft til dæmis til Alpafjalla eða inn á Íberíuskagann sem hefur mikið, hvað maður segja, hefur sett reglur gagnvart ferðaþjónustunni og ég held að það sé mikilvægt að gera það svo að við getum orðið sjálfbært ferðaþjónustuland og við reynum að nú komið tími að þrýfa, hvað maður segja, þennan svona byrjunarstimpil af okkur. Já, þetta hefur vakið ákveðin viðbrögð í samfélaginu og kannski sérstaklega meðal fólks í þessum ferðaþjónustu geira sem að sinnir sérstaklega jökla ferðum og fjalla leiðsögn. En hjá Ferðamálastofu er núna unnið að samantekt fyrir ríkisstjórnina vegna ísætla og jöklaskoðunar ferða og fjalla verður þessa samantekt á ríkisstjórnarfundi á morgun. Og Lilja Alfreðsdóttir telur þörf á því að kortleggja vandlega þessa ferðaþjónustu. Og núna síðdegis í dag að þá sendu stjórnendur Vatnajökulsþjóðgarðs frá sér tilkynningu þar sem að þeir biðja stjórnendur fyrirtækja í ferðaþjónustum að fara ekki í ísælla ferðir í þjóðgarðinum að svo stöddu. Og í tilkynningu þeirra kemur jafnframt fram að Vatnajökulsþjóðgarðurinn hafi takmarkaðar heimildir til þess að bregðast við eða grípa til einhverra lokana ef að ekki, já, að loka fyrir ferðir, þannig að þeir biðla til fólks að fara ekki í þessar ferðir að svo stöddu. En við höfum fylgst hérna með frá því í gær við Guðmundur Bergqvist myndatökumaður en ætlum að segja þessu lokið núna héðan frá Suðurlandi. Kæra þakki fyrir þetta, Alma Ómarsdóttir. Og þá að öðru. Úkraínuforseti vill að NATO-ríkin aflétti banni Úkraínumanna að fá að nota langdræg vopn til að skjóta niður árásarvopn Rússa og koma í veg fyrir drápa á saklausu fólki. 100 eldflögum og jafnmörgum drónum var skotið á 15 landsvæði í Úkraínu í morgun. Íbúar í Kænugarði vöknuði loftvarnaflautur snemma í morgun. Þeir sem voru á leið til vinnu forðuðu sér í skjóli neðan jarðar lestarkerfi borgarinnar. Úkraínskir hersöðingjar höfðu varað við árásunum sem hefndum fyrir innrás úkraínska hersins í Kursk hérað. Árásirnar í morgun voru gerðar frá herskipum í Svartahafsflota Rússa, hófust á miðnætti og héldu áfram fram eftir morgni. Úkraínsk stjórnvöld segja að þeim hafi verið beint af orkuverum landsins. Це був один з найбільших ударів. Комбінований більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів, як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. Árásirnar eru þær mestu í nokkrar vikur. Í bæjum og borgum má sjá eyðilegginguna. Думали внука сюда привозити, щоб він теж лазер на качельках катався. Ничего, мы всё отстроим, всё посадим, всё будет ещё горше, чем было. Selenský hvatti vinaþjóðir til þess að útvega fleiri langdræg vopn og fá heimild til að nota þau á skotmörk innan Rússlands. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику. З Північної Кореї
Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення. Breskur starfsmaður Reuters-fréttaveitunnar lést í árás Rússa á borgina Kramatorsk helgina. Hann var ásamt 5 félögum sínum á hótel í borginni sem var fyrir árás aðfaranótt sunnudags. Lík hans fannst í húsarústunum eftir 19 klukkutíma leit. Börn telja sig þurfa að vopnast vegna óöryggis í eigin umhverfi, segir lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu. Þröskuldurinn fyrir því að beita ofbeldi sé að lækka. Já, þau ætla sér ekkert að beita vopnunum. En þegar þau koma í vissa aðstæður, að þá einhvern veginn verður kannski ofsarhæðsla eða eitthvað að þannig að þau beita vopnunum eins og hnífum. Hún segir að vopnaburður og ofbeldi hafi verið að aukast hjá ungmennum. 3 ungmenni voru stungin með hnífi í miðborg Reykjavíkur helgina og þar hafi ungstúlka í lífshættu. 16 ára piltur grunaður árásina og hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald. Það hafi verið kannanir hérna hjá okkur, af hverju eru börn að bera á sig vopn eða hnífa. Og það hefur oft verið sagt að þau segja að þau sé að taka þetta með sér til varnar. En af hverju telja börn sig vera óörugg í sínu umhverfi hérna á Íslandi? Ég hugsa að það sé nú bara svona deilur á milli barna. Það er stundu og svo getur líka verið tengst einhverjus konar gengjamyndun á milli hópa barna. Hún nefnir sérstaklega myndbönd sem birt hafa verið á samfélagsmiðlum af slagsmálum barna. Fréttir á liðnum árum bera með sér aukna hörku meðal ungmenna. Þannig var til dæmis hnífstungu árás í Borgarholtsskóla árið 2021, skipulögð hnífa árásgerð á Bankastræti klöpp og þá voru ungmenni dæmd í fangelsi fyrir manndráp við Fjarðarkaup á síðasta ári. Við metum þessa stöðu náttúrulega graf alvarlega hérna hjá Barna- og fjölskyldustofu því að þetta það sem við höfum svo sem verið að sjá, bæði koma inn á neyðarvistun hjá okkur inn á stöðlum, að vopnaburður barna eða svona ofbeldi að færast í aukana. Skýringarnar geti verið margvíslegar. Samfélagsmiðlar hafi vissulega áhrif en að áfallasaga spili stærsta hlutverkið. Og svona einhver svona siðferðiskennd eða siðferðisbrestur í samfélaginu innanum börnin. Þá segir Halla Bergþóra að það sé að einhverju leiti orðið samfélagslega samþykkt hjá ákveðnum hópum að beita ofbeldi og að þröskuldurinn fyrir því sé að lækka. En fremur sé þróunin hér á landið að færast í áttina að því sem sést á hinum Norðurlöndunum. Það hefur verið vísir að því hjá okkur að hérna, ungmenni séu notuð til þess að selja fíknefni en það er miklu minna mæli en kannski er á, eins og í Svíþjóð og öðrum Norðurlöndunum. Mikil áhersla sjá að aðstoða þessi ungmenni. Það er allt samfélag sem þarf að vinna saman í þessu. Það er engin einn sem getur unnið gegn ofbeldi. Mannúðaraðstoð á vegum Sameinuðu þjóðanna var stöðvuð eftir að Ísraels her fyrirskipaði fólki að yfirgefa Deir al-Balah á Gaza. Viðræður vopnahlé runnu út í sandin í gær. Vannarð og veik börn gráta í fangi í mæra sinna. Í gær var fólki sem leita hafði skjólsnálat að laxa sjúkrásin í Deir el-Balah skipað að flytja sig sett. Ísraels her sagðist ætla að leggja til atlögu við vígamenn Hamas sem sagðir eru hafa hreirað þar sig. Ekkert svar fæst við þeirri spurningu í stríði sem engum tekst að stöðva og virðist aldrei ætla endi að taka. 9 dagar eru frá því að Joe Biden Bandaríkjaforseti sagði að friðarsamningar væru í sjónmáli. Ekkert þokast í viðræðum í Kairo í Egyptalandi. Hvorki fulltrúar Hamas í Ísraels gátu fallist á tillögur sem lagðar voru fram í gær. Á meðan ekki tekst að semja heldur skálmöldin áfram á Gaza. Talsmenn Palestínu aðstoðurinnar segja að 15 af 18 vatnsbrunnum í Deir al-Balah séu mengaðir og ekki varlegt að sækja vatn þangað. Það eina sem yfirgnæfir örvæntingu fólksins hávaðinn í sjúkrabílunum. Allmikinn mökk lagði frá gosstöðunum á Reykjanesi í dag og nokkur fjöldi var þar á ferð til að berja gosið augum. Það var líf í Grindavík þegar landað var úr fristitogara. Enn er nokkur gangur í gosinu í Sundhnúks gígaröðinni og gróðureldar loga. Mökkurinn stóð beint upp í loft í morgunin þegar leið á daginn fór að blása af suðaustri og lagði hann þá yfir Reykjanesbrautina. Nokkur slæðingur var af misvel búnu ferðafólki á Grindavíkuvegi.
Sumir í göngu hug þótt úveið hraunið geti verið afar snúið yfirferðar. Í Grindavík var allnokkur umgangur, verið var að landa á fristitogaranum Tómasi Þorvaldssyni og vinnsla stóð yfir í Vísi. Að sögn veitingamannsins á sjómannastofinni vör voru þar 160 manns í hádegismat. Og meira þessu tengt því Einar Magnússon, íbúi í Sunnulhlíð í Kópavogi, hefur málað myndir af öllum nýju gosunum á Reykjanesskaga. Hann satt fram á nótt við að mála það nýjasta. Einar segir að ef hann væri ungur maður í dag, myndi hann líklega leggja myndlist fyrir sig. Einar er 88 ára og hefur lagt gjörfa hönd á margt, verið vélstjóri hjá Eimskip, selt fisk og stundað ýmislegt fleira, en þó ekki málaralist fyrir en fyrir 12 árum og hann fann sig strax vel í henni. Hann heillaðist af eldgosunum á Reykjanesskaga og hefur málað þau öll. Já, já, ég með öllirna, stattinn í skápirna líka. En hvers vegna byrjar að mála þau? Var eitthvað sem heillaði þau við þau? Sko, þetta er svo gefandi. Já, það er, ef þú horfir á gosið í sjónvarpinu eða eitthvað, eða myndum, þá er aldrei eins. Og hann var snöggurann á nýjasta gosinu. Hann greip strax striga og myndaði pensilinn og satt fram eftir nóttu og endurskapaði það sem hann sá á skjánum. Það því gekk á klukkuna þegar maður er þessu. Nei. Það er eina sem stilti máli að bylta hundja svettir. Ná augnablikinu. Ná augnablikinu. Já, já. Já, og svo tók ég aðra líka. Já. Hún er það er þessi hérna fyrir aftan. Já, hún er bara hún er í vinstru. Sérðu mikinn mun á þeim? Finnstu þau mis, svona, hvað ég segja, myndrann? Já, ég sé mjög mikinn mun. Sum eru svona frekar kraftlítil, svo eru önnur gríðaleg. Aðspurður hvort hann færi listnám eða eldfjallafræði, væri hann ungur maður nú, segir hann að líklega er í myndlistin fyrir valinu og hann hefði gjarnan vilja byrja að mála fyrr. Já, það er eitthvað sem að segja mér að ég geti þetta og ég pröfaði og það skeður. Og þú er gaman að þessu? Ég hætti ekki við myndina fyrir hann og ég fór að ná henni eins og ég vil að hafa hana. Og við höldum áfram í listinni því kvikmyndin Ljósbrot verður frumsýnd hér á landi í kvöld. Prúðbúni frumsýningagestir eru í Egilshöll og þar er líka Linda Blöndal fréttamaður. Já, Linda, myndin er frumsýnd hér í kvöld en hún hefur nú þegar vakið mikla athygli utan landsteinana, eða ekki? Rétt er það að hún er komin heim en þetta var opnunar mynd á Cannes kvikmyndahátíðinni. Hún er fengið fernu alþjóðleg verðlaun og hún er komin í pottinn tilnefningar til evrópsku kvikmyndaverðlaunanna. Þetta er nú svona bara fátt eitt sem ég tel hér upp en Rúnar Rúnarsson, hann er leikstjórinn og er hérna hjá mér svolítið stressaður en til hamingju. Já, takk hérlega fyrir, takk hérlega. Hvaða sögu ertu að segja? Já, þetta er alltaf erfiðasta spurningin. Já, sögusviðið er Reykjavík og það er sumar. Já, sumarið er að byrja, skólarnir eru enda. Una er ungu ástfangin á í leynilegu ástæðsambandi við ungan mann. Allt er mögulegt, allt er opið. Þau eru að þeim aldrei að þau eru ódauðleg, þau geta hlaupið gegnum alla veggi og svo kemur veggur sem þau stoppa. Sagði mér einmitt Elín að það væri erfitt að sko segja frá þinni persónu án þess að kjafta frá. Já, það má eiginlega segja það sko. En það sem ég get sagt er að Una, hún er svona linsan okkar í gegnum þessa sögu og þetta er saga sem er uppfull af ást og vináttu og leyndarmálum og þetta er kannski svona fjallar það að leita af kannski svona sínum stað innan er svona að finna sinn tilvistarétt í sorginni. Já, þetta er svona togast á einhverja sem kannski andstæðar tilfinningar, en hvernig, talandi tilfinningar, hvernig er að vera komin heim með myndina, Rúnar? Það er náttúrulega bara voða gaman að þetta er búið að vera sannkallað ævintýri sem hefur gengið alveg ótrúlega vel hjá okkur. Já, og nú erum við komin hingað að við erum, það sem ég spenntastur er að heyra hvort einhver hlær einhver tíman, og hvenær fólk hlær og hversu mikið út af því að það er líka húmor í þessari mynd. Þetta er pínu grátur og gnístandi tanna en þetta er á líka að vera fegurð og
og hlátur. Þannig að það er það sem okkur laka mest til að, heyra Íslendingar hlæja. Já, það er akkur það. Bíóð er að byrja og við bara erum spennt að sjá þessa myndansfrúna sem er fjórðarmyndir hans í fullri lengd. Takk fyrir það, Linda Blöndal. Velkomin Bergsteinn, hvað ætlum við að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að halda áfram að fjallum þessa hræðilegu hnífaárás í miðborginum helgina og þá staðreynd að vopnaburður meðal ungmenna er farin að aukast og við ætlum að ræða við lögreglumann sem fer í skóla og ræðir við ungmenni og reynir svona treysta tengsl milli lögreglu og úlinga. Og við fáum líka til okkar þær Jenny og Inga dóttur, hún er lýðheilsufræðingur og foreldri og hefur fjalla svolítið samband börn, ofbeldi og þáttöku foreldra líka í lífi úlingana og Alexander Brím forseta borgarstjórnar stöðun í miðborginni öryggi þar og svo framvegis. Missum ekki því. Takk fyrir það Bergsteinn. Og þá að veðri. Þykknar upp landið sunnanvert í kvöld með vaxandi austanátt. Austan og norðaustan gola eða kaldi á morgun og skýjað með köflum en kaldi eða stinningskaldi og dálítil rigning við suðurströndina. Fer síðan að rigna austan til annað kvöld. Hiti á bilinu 6 til 17 stig. Það Sigurður Jónsson sem fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Nú styttist í Ólympíumót fatlar í París þar sem Ísland á 5 keppendur. Íslenski hópurinn er kominn til Parísar þar sem keppni hefst á 5. Tvö heimsmet féll á demantamótaröðinni í frjálsíþróttum þegar keppt var í Slesíu Póllandi í gær. Annað þeirra var 28 ára gamalt. Og Fylkir og FH mættust í fjörum leik í bestu deild karla í fótbolta í gærkvöldi, en liðin berjast sitt á hvorum enda töflunnar. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Viðamiklum aðgerðum á Breiðamerkurjökli hefur verið hætt, eftir að ljós kom að ekki voru fleiri undir ísnum sem hrundi í gær. Bandarískur karlmaður er látinn og unnusta hans er mikið slösuð. Stjórnendur Vatnajökulsþjóðgarðs biðja fyrirtæki að hætta íshellaferðum á Breiðamerkurjökul að svo stöddu. Félag fjallaleiðsögumanna segir þörf á skýrari lögum og reglum slíkar ferðir. Forseti Úkraínu biðlar til NATO-ríkja að fá heimild til að nota langdræg vopn þeirra til að verjast árásum Rússa. Þröskuldur ungmenna fyrir því að beita ofbeldi er að lækka, segir lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu sem hefur miklar áhyggjur á þróuninni. Ung stúlka er þungt haldin eftir að 16 ára piltur stakk hana með hnífi helgina. Það var þetta upptalið hjá okkur í bili. Við erum hér á sama stað klukkan 10 í kvöld en nú er komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Við minnum á að það er hægt að senda fréttastofu ábendingar á netfangið fréttir@ru.is. En takk fyrir samfylgdina það sem af er kvöldi. Verið sæl.